Tervist, täna on 11. september ja Risto Räng Farming kanal. Me oleme parvlaev, ma ei tea, kas on tõll või... Ah, tõll, jah. Parvlaev tõllu peal ja sõidame mandrile. Et vaadake, kui jäge meri. Kõik on hall, kõik on hall. Mitte midagi ei paista, mitte kuskilt. Ostime just endale ühe kohvi. Miks sa arvad, et tõll on? See on kiiras tõll. Mirga on ära sunine, kõik hästi. Meri on teid väga ilus ja me sõidame Tallinna külje alla ja siis, kui me sinna jõuame, siis ma näitan ka miks. Aga selleks tere hommikust ja joome kohvi. Kell on nüüd natuke kolm läbi ja meie oleme siis tegelikult sadamast tagasi. Auto teksis juba. Aga sõid teile mitte midagi, sest me oleme saanud tagasi, meri on ikka täiesti tudune, mandrimaa oli kõik ilus päikseline, päikseline, ütleb sassi, päikeseline oli mandrimaa ilus ja väga palav soe suvi, aga näete, läheme Saaremaale udusse ja külma tagasi, aga sellest ei ole midagi, sest meil on katusel midagi väga põnevat. Ma tõenäoliselt näitan seda, mis meil on katusel, niimoodi, et me läheme koju, vahetame riided ära ja siis läheme juba tegudele. Ja siis ma näitan, mis on katusel, siis pakime koos lahti, sest ma ei ole seda lahti võtnud veel, see on ikkagi pakendis, niivõrd kuivõrd ja siis näeme, mis on nii põnev äge. Nii, nüüd me oleme Väina tammi otsas, Muhu saare peal tegelikult, sest Muhu pool on alati mõnusam, ma ei tea midagi öelda, et nagu Muhu pool on lihtsalt mõnusam, vaid sellepärast me olusame, et siin on sõikene mõnus jõgi, kus me saame panna oma sõiduki vette ja siit sõidame kohe siis tammi peale ja saame hakata lanti viskama ja ehkki saame ka mõne kala, aga kõigepealt pakime siis katuselt alla meie üllatuse. Ma ise olen väga põnevil ja võtan kormalihmad lahti ja siis vaatame, mis seal on. Unpacking, esimest korda ise võtame ka lahti selle, nii et väga põnev. No nii, teeme siis paki lahti. Loodame, et kõik on hästi, aga kunagi ei tea. Transportis võib midagi juhtuda. Lõikame kile maha. Ja siis vaatame, et edasi. Tadaa! Jumala vinge! Praegu juba tundub vinge, vaatame. Tõstab maha. Vaatame, madalas veesse sõita saab, kui see nii madal on. Kõsõnaga, meil on siis suur au minna merele. Kalastuskajak on see. See ei ole kanoos, ei ole tavani kajak, vaid see on kalastuskajak. Sõidab väga madalas vees, peaks olema väga merekindel. Lainedes väga hästi toimima. Isegi rattad on, kui tahad üksi vedada eest kinni, taha rattad alla. Tundub, jumal äge, kannatab 250 kilo, kolm inimest maks. See mõttes on tegelikult, noh, ma suudan seda üksi tõsta ühe käega. Et see väga kerge äge uppumatu värk. Nii et võtame oma ridvad kaasa ja lähme korraks merele, et vaatame, mis siis saab. Meie oleme siis Väina tammist, kuidas on öelda, Saaremaa pool sõites vasakul pool, ehk siin pool, kus on need liinid. Ja üli ilus on tegelikult, minu arust on väga mõnus. Ja selle kajaki, kuidas on tõelda, kajaki rõõmuks ma pean ütlema, et see sõidab väga hästi. See on hästi meeletud kerge ja ta hõljub nagu vee peal lihtsalt, et on, ma ei tea, ma arvan, et 10 sendi see sees saab sõita sellega põhimõtteliselt. Katsetame nüüd võimekust, on ju. Vaadake, kui madal sees me oleme. Ta ei saa pekis ka madales, kuule. Ta isegi keerutas odi üles seal. Saad aru või? Sellega me arutama. Jaa, aga ta põhimõtteliselt, siin ei ole 10 senti vetki. Viis, kui sedagi. Ja ta on hästi stabiilne. Hästi stabiilne, meeleda stabiilne. Natuke ehmata stabiilne, me läksime hästi ette vaatikult siia peale. Sest kui me ka nuuga käisime sõitma, siis käisime tõesti. Jah, et meeleda stabiilne. Selle, ta on ikkagi mere jaoks mõeldud. Ma ei saa aru, et rista peale sõit. Jah. Tulin see nii peale, et tõesti Mirge parki tähele, et nagu aerupaadi peale ronimine isegi on kuidagi tüütum. Aga praegu, näe, kala hüppasin kaks tükki. Mega ilus. Et me teame, et siin on kala, siin on kalamehi, siin on võrgud, mõrrad. Aga ma arvan, et meil on kalastamise jaoks, meil on vale... Näe, jälle oli kala, näe, siin. Kalastamise jaoks meil on vale varustus. Et meil ei ole ühtegi ujuvat lanti, meil on ainult üks lanti, mis lähevad kohe. Tavad sügamale minna,
ja see tähendab seda, et meil on kogu aeg lants sodi täis. Muidugi meil on väga odavad landid ka, lihtsalt alustuseks, et oleks vaja osta ikka saare toode, saare slideri oleks olukord kohe parem, aga... Kui keegi saare slideris võid vaatama, et siin noored saaksid endale kuidagi kala püüda. Jah, kui saare slideri onud vaatavad, on seal onud? Aitake meid! Ei, siis me oleme alati koostööks valmis. Näe, jälle kala oli seal. Kuule, siin ikka on kala, lähme hakkame loopima. Jube kergelt ja ilusti liigub. Tegelikult need aerud, mis me saime sealt Mirks ostis tegelikult, need on... Oh, seal oli suurem kala. Ei, ta oli nagu odavamad saa aerud. Me tegelikult, meil plaan oli see, et ma teen aerud ise. Siis ma tahaksin teha puidust ägedaid sükseid. Kohandada enda järgi puidust aerusid, sellepärast, et see oleks äge tegemine jälle. Aga nüüd loobime. Mina loobin vähemalt. Ühesõnaga, meie on nüüd normaal laupäev. Normaal laupäev õhtu tuleb meid. Meil oli kaks varianti. Kui peaks juhtuma, et me saame oma kajaki kätte, siis me mõtlesime, et me tuleme üks võimalus. Siis merele, viskame nad planti. Testime kajaki või läheme tiivasse peole. Ei, meil oli siuke plaan, et me tuleme tagasi, kui me pole väsid, siis me läheme vaatame peole. Ja siis me mõtlesime, aga kui me juba selle kätte saame, siis me ei lähe kindlasti peole. Ja oota seda, kui me seda kätte ei saa, siis me lähme peole ja tiivas, oota, kes esines? Või naljaks bänd oli. Ah, Sünne Valtri oma bändiga. Ei ole kunagi näinud, aga lihtsalt põhjult pärast ei saaks peole minna. Kuna mul on ka nädalavahetust vaba, siis oleks pull olnud. Aga kajaki saime kätte ja me ei saanud koduski oldud. Ruttu kohvi sisse ja... Me sõime isegi praami peale mahti, ma ei tea. Ruttu kohvi sisse, sa võid saata. Kohvi sisse ja merele. Ja tegelikult mul on ülja meel, sest tegelikult see kajak on väga stabiilne. Ma olen nagu nii üllatunud. Ma kujutan ette, et sellega võiks täiesti tulla normaalse lainega isegi merele. Ainult see, mis meil on puudu veel on... Tõi. Ainult see, mis on puudu, on päästevestid. Päästevestid ka. Tellisin teid endale ühe. Vaatame, millal see kohal jõuab, et siis on lihtsalt see, et see on korrektne kõik. Praegu lihtsalt... No samas me oleme nii madal, siis praegu on nagu sõgane... Ma ei tea, vööni võibolla, kui on mudas. Tiigis oleks ka sügava. Ühes nagu siin on sõgane vööni või siin maks, no see on siin aina peal. Siin nagu midagi selles mõeldes nagu... Peaks ikka purvis olema, kui uppumissurma tahaks minna. Aga nalja ei tee seega. Päästi võistid ikkagi tellime endale ka. Võt! Vaatame tõdesi, kas tuleb mõni kala ka või mitte. Ma ei tea, see mõttes tänane õhtu tegelikult ei ole üldse kala eesmärgiline. See nagu ei olnud valmistatud kala püüdmisretk, vaid see on ikkagi kajaki testimine. Me oleme mõõda jõge praegu. Nii, teie jõg. Null. Täist null, alkoholid on YouTube'is näite. Ühesõnaga, meie lähme nüüd Väinatammi... Ületame... Altpoolt Väinatammi lähme läbi siis. Eks Väinatamm, ma ei tea, kas GoPro pealt paistab väga, aga seal on siis nagu see elektriliin. Ja meie nüüd lähme vooluga kaasa ja sõidame siis teisele poole tammi, sest seal on sügavam, äkki me siis saame seal rohkem paremini visata oma lanti, sest siin pool väga... Aga on madal! Siit see onu... Me tuli ju käsitele, see onu vatilani. Jah. Ei, no mitte päris. Meie auto paistab täiesti järjest kohe. Aga... Me oleme oma kajakiga väga rahul, mine pekki. Vähemalt mina olen. Nii kergadest läheb. Juu. Mitte nagu... Näppudega, lihtsalt olen näppudega. Null raskust ja... Läheb nagu lennuk. On jah? Jumal lähe. Ma ei tea, hakkab ämaramaks minema, et ma ei tea, kas GoPro peal paistab või ikka paistab. Siit me läheme, siit me tulime sisse. Seal on meie auto. Väga mõnus tegelikult koht, kus sisse tulla. Tammi peale valite poole, kummal poolt te lähete. Ja siis sõidame teelt läbi kohe.
et seda kajakiga tõesti on vajagi ainult mingi 10 senti vette, et see on hämmastav. On nagu rakett lihtsalt. Ja sa ei pea jõudu kasutama, et lükata seda. See mõttes, et nagu sa võtadki lihtsalt natukene vett ja läheb. Noh, näete, vaata, kui madal siin oli. Ja me läheme lihtsalt. Ja lisadena saab osta selle pehmeid toole. Et lisavarustus on päris karm, kui tahaks raha raisata, aga... Sest siin on üksed kohad kõik, kuhu mingid asjad sisse käivad. Et see on nagu lahe. Ja ikkagi stabiilsus. Uskumatu stabiilsus on sellel aparaadil. Et seal, kus oli juba tuulisem ja laine, et see on nagu hämmastav. Kui nagu stabiilne see aparaat on. Et see, ma nagu olen väga rahul. Ma olen väga rahul. Ta saab ka aja kiiret edasi, jah. Oodada. Ta saab ka nii kiiret edasi, et sa pead nagu ettevaatlik olema. Jaa! On ju? Hämma. See on pudel. Või mingi asi. Mingi poi oli siin. Appi, see on mõtsi hirmus välja seda tööna. See on tee või? See on tee, see on suur tee. See on nüüd, kuidas Saaremaale saab. Hirmuse. Ei ole. Ja nüüd me olemegi teise pool Ainatammi põhimõtteliselt. Ja siit läheb jälle merele. Et see mõttes ülihe kohtiga, kus oleks mingi... Olekski siis kajaki või kanuu matka teha nagu endale. Et sa saad ühel pool minna, teisel pool minna. Siit võiks vabalt minna Illiku laiule Orissaarde, kus on Island Soundi asjad. Et me peame ikkagi sellel tonult kauplema neid kajakke rohkem kui ühe. Et saaks suvel enda juurest välja laenata inimestele, kes tahavad tulla natuke mere rõõme ka nautima. Aine. Tuleme arvud kokku ja siit uuesti merele ja siis teeme oma null alkoholiga joogid. Vaadake, kus ta läheb. Päris äge. Aau, ma mine väike ilus. Kala! Vaadake, palju kala! Kõik oot kala täis! Oleme edumeelsed, siit hakkame kala püüdma nüüd. Nii, õnnistab sisse siis. Kui Mirga ütles, et tuleb valada viinaga üle kõik paadid, tema on nagu ikkagi kalurite külast rohkem. Et kõik tuleb viina küle valada, aga siiski meie alkoholi väga ei tarbi, nii et meil on null joogid, aga siiski terviseks ja väga ilus, väga ilus. Hakkas otsa korraks! Ilus augeri! Nägid, jah? Hilvid jahivad. Oho! Oh, see on roisk! Nii, kui ma tõstan välja, kes sa saad ette? Tahad ette? Siin kui trut, trut, kui sa tahad, tõmba trut sisse koos. Tõmba trossist! Pekki! Okei, tegelikult ka nõinu ju. Esimene kalad, saaksin trossist, see on nii väike, aga... See on mõõdus küll. Peaks olema. Me võime mõõta üle, aga me arvame, et see võiks olla mõõdu kala esimene meil. Nii et esimene kajaki õnnistus tegelikult on päris viisakas. Et mõõdame ta nüüd üle ja vaatame, kas on mõõdu kala. Aga tundub, et on. Nii, ja tagasi me lähmegi, sest õhtu on nii kaugel juba, kuigi seal oli kala küll ja veel. Kui nüüd järgmine päev tulla, siis oleks vaja lihtsalt ühte korralikku sliderit ja siis oleks... Elu lihtne ja mõnus püüda, tõenäoliselt kala ka rohkem. Kuigi täna meil on selline kajaki testimise õhtu hoopis, nii et sellest, et kala rohkem ei tulnud, sellest pole midagi. Jube mõnus õhtu, väga, väga mõnus. Nüüd lähme sõidame siis sealt kaldale ja praegu me sõidame vastu voolu. Ja liigub ka siin väga mõnuselt, et pole mingit küsimust. Samamoodi sain välja astuda niimoodi, et Mirge ei saanud arugi, et mis välja tulin. Tegelikult üllatavalt stabiilne aparaat. Esimese korra vaata me tegime mustaks ja koledaks muidugi. Nii nagu kõik olema peab. Rattad on siin all meil. Aga me ei pannud neid külge.
seega me tõstame, vaadame ära sulle. Nii. Ja tõstame. Isegi kui on natuke vett sees, suudame seal kahekesi, vaame siia sama. Vedada, jumal lahe. Nii, näitan nüüd igaks juks, et ikka on mõõdu kala. Nagu ma olen super rahul, see on nagu väga, väga äge, jube kerge. On aerutada ja üleni mugav, stabiilne, kompaktne. Meil saab olema kindlasti, kui tahad näha seda veel neid vägevaid videosid, minu jaoks enda elamus lihtsalt puhtalt. Me nüüd pakime ta uuesti auto katusel ära ja ongi olemas. Jumala lahe. Läksime ka järgmine õhtu siis korraks veel merele kajakiga selle pärast, et oli vägagi üpris tuuline. Ja et katsetada ja siis tõesti seal laines ka, et meri oli selline, et osade lainete peale juba valget näha, et keegi päris tuuline ja ta on ikkagi väga, väga stabiilne ja kala muidugi saime ka rohkem. Aga seal... Ei ma saan ka... Suurem kui eile. Et ei seganud meid see tuul ja et see, et pimedaks läks, lõppkokkuvõttes saime 4 haugi ja ühe suure säina, kes hakkas landi otsa. See on nükkane. See on kammedus. On küll. Nii et üli äge soovitan. Soojad, kui kellegil tõesti on huvi, siis võin saata linki, kus sellest asja saab. Ja teie olge muidugi mõnusad, sharega, like jaage ja kirjutage, kas sellised videod ka teid huvitavad ja siis ma võin neid veel teha, nii et andke teada, mis asjast arvate ja näeme pean video. Tšau! Okay.